Ég er búinn að vera á atvinnumarkaðnum núna síðastliðin 7 ár og ég kláraði aldrei stúdentspróf á sínum tíma. Mér langaði að fara að gera eitthvað annað, þannig að ég sá bara svona alla leið að lokaðan einhvern veginn. En ég rak augun einmitt í háskólagrunninn hérna í HR og að þessi leið væri einmitt í boði. Þannig að ég greip þetta tækifæri og reynslan mín af þessu námi er bara búin að vera frábær. Það er að segja að þetta er mjög góður undirbúningur, bara til að komast aftur inn í efnið, sko. Og þetta er svona svolítil upprifin frá menntaskóla, en samt alveg mikið mjög gagnlegt efni. Og að mínu mati er bara búið að undirbúa mig, bæði náttúrulega bara andlega og líkamlega fyrir síðan áframhaldinu nám. Ég stefni núna í haust á tölvunarfræði hérna í HR. Þannig að, já.